Tama meh ngena pintu ti sempit. Menyadi dalam Kristus enti dipeda mata tua, pintu ti sempit tu ukai nyamai. Pintu ti sempit tu tadi lebuh tua masuk iya tadi ukai nyamai au. Tua enda tau nak besabar tua masuk agi laban iya sempit. Anang agi enti nyema orang mayuh bebaris nengah pintu ti sempit nya, udah tentu tua deka besabar. Udah tentu tua deka ngiga chara bekeni ku aku tu tadi. Nengah jalai, enti nyema jalai nya bisi jalai shortcut, ni buah enggau orang bebaris mah ku kitai enda. Laban aku deka nengah pintu ti sempit nya, ku kitai. Au runding di luar Tuhan tu lain nya. Runding ka jampat aja au nadai ngira nya pintu ti besai, nadai ngira nya pintu ti mit. Asal bisi shortcut ne tadi, alu shortcut kitai nengah jalai pandak ku kitai oh asal udah datai bedin aja asal pintu tebuka tu alu masuk ku kitai au runding mensia. Nyadi dalam Kristus pintu ti besai okay pintu ti besai tu iya nya senang endur kitai ka masuk au ba runding mensia. Nyadi tuah santai tuah relax aja tu ka masuk ngagai pintu ti besai nya. Ok enda nyalah baka ketua bejalai ba market tua bejalai ba mall ke tua ok tua bejalai ba tempat tempat ti besai asai relax aja tua. Udah nya tadi tu ulih ngasai ke tua datai din tua nukang ke pintu nya aja laban pintu nya besai luas ku kitai nya ngasuh tua rindu agi ke ati tua ka tama nengah pintu ti besai nya. Ku tua ngena chara mensia au ngena chara runding mensia lagi kitai mereti ke nyadi nama ko Tuhan ku aku tu tadi au nama ko Tuhan Jesus kitai madah ke pasal pintu ti sempit aram kitai berandau ke pasal pintu ti sempit nama ko Tuhan. Enti tua meretika ba Matthew bab tujuh ayat 13 datai ke 14. Tama nengah pintu ti sempit, ku iya, laban pintu ti besai enggau jalai ti luas nuju ngagai pengerusak, lalu mayuh orang nengah jalai nya. Tang pintu ti sempit enggau jalai ti mar nuju ngagai pengidup. Okay. Nuju ngagai pengidup. Lalu semina mimit aja orang tetemuka iya. Okey, nyadi ditu Jesus madah ngagai kitai, tama meh nengah pintu ti sempit, ku iya. Nyadi dia kitai enda tau nak ngembuan penemu dalam pasal perintah Allah Taala, pasal kerajaan Allah ku kitai. Jaku iya empu ku kitai. Utai ke deka, utai ke ingin iya, juluk ati iya ku kitai. Ngambi kitai uhh diperansangka enggau jaku iya, ngambi Au laban kitai nemu Roh Kudus tu iya meratika ati nuan enggau ati aku. Nya sebagai contact point nya sebenar iya meh. Laban aku enda meda utai bukai. Reti ku aku tu tadi iya nya Tuhan Allah Taala kitai Roh Kudus meratika ati nuan. Meratika ati nuan. Nama-nama utai ditempuh nuan, nama-nama penusah okay ti datai ngundang ti datai lalu ka nuju kitai au ditemu Roh Kudus magang. Mereti kitai. Kitai nemu Nabi Jeremiah pan disebut sebedau nuan ku iya ditempa aku enda ngelala nuan sebedau nuan ada pan dibu disebut agi. Reti nya tadi menyadi dalam Kristus enti tua meratika uhh Nabi Jeremiah nya laban maya nya iya dipilih. Tua ulih meratika kekuasaan, autoriti, identiti Allah Taala empu ti berkuasa ti madah ngagai Jeremiah nya, Aku udah milih nuan nyadi nabi, ku iya. Iya nemu semua utai au bedau nama ku kitai enti deh sebedau aku nempa nuan reti nya nadai ba dia iya. Aku enda ngelala nuan bah baka ni nuan ngelala aku deh. Indai ku bedau ga ngandung ka aku, kawin bedau ga indai ku baka ni ka deh. Nya meh semua utai ke disebut tauka dipadah ka Tuhan tu tadi ba jaku iya empu firman iya nya semua utai nya supernatural magang. Au enti enti dipeda mensia laban mensia tu enti runding iya udah udah ke bukai sida iya semina ka logical aja. Okay, logical. Nyadi ba aku entara supernatural tu enda ulih enda ulih dilimit ke enggau runding kitai. Okay, enda ulih dilimit ke enggau tempat. Masa ku kitai enda ulih laban supernatural kitai bejalai dalam kekuasaan Tuhan supernatural. Nya meh tiap kali bekunsi nya tadi kadang-kadang kitai madah ke pengawa Tuhan tu besaksi pasal iya. Oh Tuhan kitai tu begetu iya iya ngembuan kuasa begetu iya ngembuan kuasa bisi nya kitai nemu. Amen. Ti tu meratika bekeni gaya iya ngau ke Moses lalu bekeni iya ngena Moses nya nyadika perengka iya. Ji tua meratika pengawa ajih digaga iya lebuh iya ngangauka bala Israel di ulun sida Mesir. Puji Tuhan. Amen. Nyadi kita ulih meratika bekeni gaya nya dia. Tang nyadi dalam Kristus, ku Jesus tama nengah pintu ti sempit, ku iya. Pintu ti sempit tu ukai disebut baka nya aja okay laban enti disebut pintu ti sempit tu munyi ku aku tadi enti ba runding mensia lain cherita iya. Pintu ti besai tauka jalai ti luas tu tadi enti ba runding mensia di luar jaku Tuhan endang sigi lain nama ti ke disebut iya okay laban kitai tu ngira kelogikan iya. Mereti nama ti ku aku Roh Kudus endang deka nulung kitai au mereti ke nama utai ke disebut ku tu legi iya. Nyadi, nombor satu, nama ti ulih dipeda kitai tadi au ba Matthew bab tujuh ayat 13 datai ke 14 tu tadi au, iya nya pengawa Tuhan tu enda tau enda nemu kitai. Pengawa Tuhan sama dengan pengawa Roh Kudus. Allah Taala nya iya nya Roh Kudus tadi. Amen. Mereti kitai? Utai tu pedis ka disebut au. Enti disebut tiga dalam satu tu, ka iya bekeni kati orang nya pan ka iya pansut ari au degree ka nama agi PHD ka semua ka dalam teologi ka, ka iya dalam uhh pelajaran iya uhh pasal jaku Tuhan tu sigi enda ulih nyemetak amat utai ke disebut iya. Ok laban runding kitai tu iya bisi tikas iya empu kecuali nya kecuali tua endang rapat amat enggau Roh Kudus laban ne dikumbai penyaup mereti kitai. Nyadi ba ditu iya madah tama nengah pintu ti sempit. Nombor satu tama nengah pintu ti sempit enggau jalai ti mar ku iya ditu nuju ngagai pengidup. Ok nyadi nama teka dipadah ka ku ditu iya nya bisi ti kite enti tu mereti ke au pintu ti sempit nombor satu nombor dua lagi iya nya jalai ti mar lalu nombor tiga iya nya nuju ngagai pengidup. Ok kitai mereti ke ba pintu ti sempit. Pintu ti sempit tu enti kitai mereti ke iya Nama ku Roh Kudus. Ok, ba dalam jaku empu iya nya, pintu ti sempit tu iya nya perintah Allah Taala empu ti udah disemaya ke iya lalu deka diberi iya ngagai kitai semua. Nya meh ku iya madah ditu, tama meh nengah pintu ti sempit, ku iya. Bereti kitai. Nyadi pintu ti sempit tu sekali da iya nya kerajaan Allah, perintah Allah Taala. Okay. Nyadi nama utai ke disebut jalai ti mar tu tadi iya nya chara masuk ngagai perintah Allah Taala. Iya nya bekeni nesal ati. Nadai utai bukai. Lebuh tuan masuk ngagai kompeni orang bukai, tuan enda tau nak nitihka law dia, tuan enda tau nak nitihka nama-nama instruction tauka order iya ke dipadah orang ba tempat nya. Enda tau nak dititihka tua lebuh tua masuk ngagai tempat nya. Nya meh utai ku aku. Sama, prinsip iya sama. Lebuh tua nitihka Jesus, tua enda tau nak nitihka nama semua utai ke ka iya. Nadai siti utai ke ka tua laban semua orang iya ke mulai kediri empu ngagai Tuhan enda tau nak ditegu Roh Kudus dulu. Baru iya sedar, baru iya nemu baka ni gaya utai tu besetu, utai tu baka nya. Ngan nyadi betaun-taun aku tu besetu. Udah tentu tua struggle baka ni gaya. Tang lebuh tua ngaga pemutus runding nya meh Kristian enda tau enda ngaga pemutus runding. Ok, enda tau enda ngaga pemutus runding laban nya jawapan nuan empu. Laban nya utai deka disaut ba nuan empu. Laban Jesus tu penuh enggau semaya. Tang diatu, ku iya madah. Ka kena nuan nengah pintu ti sempit nya. Ok. Nyadi, nesal ati siti chara menyadi dalam Kristus lalu titihka Jesus. Laban nya meh peminta iya. Barang sapa deka nitihka aku, ku iya. Agi ingat kitai? Ok. Nuan enda tau nak nesal ati enti nuan ka tama dalam perintah Allah Taala. Nyadi, enti kitai meratika ba Matthew bab tiga ayat dua, dia kitai ulih meratika John Pembaptisa pan madah baka nya mega. Nesal ati ke dosa kita, ku John Pembaptis. Sama mega enggau Jesus Kristus kitai. Matthew bab empat ayat 17. Jesus empu pan keterubah iya ngajar iya madah, Nesal ati leka ke dosa kita. Perintah Allah Taala bisi enggau kita. Menyadi dalam Kristus, ti tua meretika ba Matthew bab 16 ayat 24 tauka Luke bab semilan ayat 23 dia tu ulih meratika Nitihka Jesus tu udah dipadah ba ditu. Ba jaku iya empu, ba utai ke ka Allah Taala tu empu iya nya nyangkal diri ngema rekang lalu titihka aku. Nyangkal diri ngema rekang lalu titihka aku. Nadai iya madah giga populariti nuan empu, giga nama ti ngasuh ti ngenyamaika ati nuan, giga meh Pengidup ti meruan nya nitihka peneka nuan, ni ku nuan enggau kuasa enggau identiti enggau autoriti ke diberi ku nya ni ku nuan aja. Tang enti semua utai digaga tua ke Tuhan enggi tua aja aja reti nya nuan enggau aku ba ambi ulih ba leka jaku nya. Nyadi nuan enggau aku enda tau enda diukum. Reti kitai enda tau enda diukum. Ukuman nya kitai nemu iya nya ukuman ti meruan belama iya. Nama kebuah? Laban kitai ngelaban raja ti meruan belama-lama iya. Jaku nya pengidup, jaku nya kuasa, jaku nya identiti nuan enggau aku, jaku nya mega madahka pasal munsuh nuan enggau aku. Nya reti iya tadi. Matthew bab sepuluh ayat 38 au. Ku iya ditu madah, enda ngema regang sereta enda nitihka aku enda ulih enggau aku. Ok, Matthew bab sepuluh ayat 38, nuan enda nyangkal diri empu, nuan enda ngema regang nuan, lalu nuan enda nitihka aku. Nyadi jaku Tuhan tu enda enggi nuan, enda ulih nitihka aku. Ku Jesus empu. Nadai aku ka madah ulih nitihka Jesus. Tu jaku iya empu. Menyadi dalam Kristus, kadang-kadang kitai tu terbawa nya. Au kadang-kadang kitai tu tadi terbawa ku aku enggau emosi kitai. Berhati-hati enggau emosi nuan. Laban kitai nemu ba Efesus tu, okay, aku ngait ke mimit. Ba Efesus tu kitai ngelaban nama? Kitai ngelaban pemetang, kitai ngelaban perintah. Okay. Kitai ngelaban uhh bala roh-roh ti jai. Udah disebut nya. Okay. Tang diatu nyadi dalam Kristus enti tu mereti kia kitai rindu ka nyamai-nyamai aja nitihka Tuhan. Tang ditu iya madah tadi au enti nuan enda ngema regang nuan sigi enda ulih nitihka aku. Nuan enda nyangkal diri, nibuh deh sebut agi, sigi enda ulih nitihka aku. Terang-terang aku udah madah tai ke baka nya, ku Jesus madah ngagai kitai semua. Agi ke tua mayuh leman, agi ke tua, oh Jesus, Jesus enda meri diskaun. Jesus nyual utai enggau rega ti patut. Okay, nadai diskaun. Pemati iya pan nadai diskaun. Darah ti nadai penimpang diberi ke nuan enggau aku kena ngelepaska sumpah aki ini kitai kena ngelepaska sumpah au ti udah ditanggam orang ke suba tauka sumpah turun temurun ngagai uhh uchu icit iya datai ke ngagai generasi kitai ke diatu. Darah Jesus ulih mutus kesemua nya. Darah Jesus ulih nganchurka semua utai nya. Amen. Menyadi dalam Kristus, pengawa Tuhan tu iya nya pengawa beperang. Ukai ke aku madah enta dek. Ngai enda beperang belama-belama. Endang sigi udah ke ba dalam tauka udah ditulis ke ba dalam firman nya deh. Jaku iya empu madah mesti nya. Ngai nyadi ga aku oh kita nyamai aja kita ke gereja ngangat ke bangku udah nya tadi pulai makai mi kuluk makai mi tu agi KFC semua gaga ati tu nya tu nya. Tang enti semua utai nya diadu ke nuan digaga nuan. Ngena pengerti mensia tauka ngena chara nuan empu ka ngenyenang tauka ka ngelantangka pengidup diri empu nuan tetap alah. Bereti kitai. Amen. Nyadi Jesus ditu kitai nemu iya madah tama meh nengah pintu ti sempit. Ukai nyamai tama ngagai perintah Allah Taala ukai nyamai menyadi dalam Kristus. Mayuh utai ka diaduka nuan. Ok. Ukai reti nya kitai ngena penegal kitai ka besatu enggau Jesus. Enda ulih. Tua enda nemu jalai tang Roh Kudus madah ke jalai. Ok, jalai nyenang sigi mar. Nyadi tua bisi ngembuan chara reti iya. Au. Chara kena kitai masuk kerajaan Allah Taala. Nyadi, ke nemu tiga nya tadi iya nya nuju ngagai pengidup. Nuju ngagai pengidup. Ok. Nyadi ditu iya madah pengidup nya Allah Taala empu. Pengidup ti meruan nya Allah Taala empu. Udah nuan mereti ke perintah Allah Taala, udah nuan mereti bekeni chara ka masuk iya, diatu menyadi dalam Kristus. Pengidup ti meruan iya nya Allah Taala empu deka diberi ngagai nuan. Barang sapa ku iya madah, datai ke ba adan, dia aku deka meri mahkota pengidup ku iya ngagai orang nya lalu sida deka bulih nama sida deka bulih tubuh ti baru, tubuh serega. Nyadi sida deka bulih utai ti baru. Semaya Allah Taala kitai, utai ti baru. Utai ti baru dikena kitai betunga enggau Jesus Kristus kitai. Nyadi utai ke lama nya enda tau enda ditinggalka kitai. Ke nya iya, runding ti lama ditinggalka kitai. Pengidup ti lama ditinggalka kitai au. Nyadi pasal ngesal ati ku aku nyin tadi iya nya pasal ngubah runding nuan. Ukai semina tua oh madu ku ngereja ke pengawa tu oh nadai reti ku ngena au utai tu tadi au nyuna ngena utai nya ngai nyadi oh ngai nyadi aku begitu belama au ngerusak ku empu nang sigi amat John bab sepuluh ayat sepuluh roh jai tauka sitan pengawa sida nama enchuri ngerusak enggau munuh nuan nitih ke sida iya reti nya nuan nabak ke diri empu ngagai api nya. Api nya murka Tuhan. Reti nya, nuan enggau Sitan nya tadi bela sama-sama. Ok, dikena ukum. Nya reti iya tadi. Nyadi, pengidup nya tadi iya nya alah tau lampu. Ok, laban semina iya aja menyadi dalam Kristus. Enti kitai meratika au, semina Jesus au Semina Jesus, Allah Taala nya empu nyadi mensia diberi nama Jesus, ngembuan pengidup ti meruan belama-lama iya. Kitai meratika nya ba John bab tiga ayat 16. Allah Taala nya empu ti nyadi mensia munyi ku aku tadi. Endang pengidup ti meruan nya empu. Iya mandangka pengidup ti meruan nya nengah Anak Jesus Kristus. Ku iya madah, ketegal pengasih Allah Taala, Tuhan meri Jesus ngagai kitai, Anak tunggal Iya, ngambi barang sapa orang ti pechaya ngagai Iya ngembuan pengidup ti meruan belama iya. Sapa ti meruan belama iya? Sapa ti ngempu kuasa nya deh? Jesus, Allah Taala kitai, Apai kitai. Nuan enggau Iya, nuan ngembuan semua utai enggi Iya enda enggi nuan. Laban semua utai nya udah disemaya ke Iya magang. Okey. Nyadi jaku nya meri kitai pengidup. Iya, jaku nya meri nuan pengidup. Laban Allah Taala endang jaku nya. Enti tu meratika ba John bab satu ayat satu. Okey, pada mulanya adalah Firman, Firman itu bersama dengan Allah, Allah itu adalah Firman itu sendiri. Jaku nya tadi iya nya Allah Taala empu. Okey, Roh Kudus. Amen. Nyadi nya iya ke dikumbai kitai pintu ti sempit. Nyadi ke diatu kitai masuk ngagai pintu ti. besai. Pia mega ditu kitai deka ngembuan tiga iti utai ka dipadah. Sama mega iya nya kesatu pintu ti besai reti iya, kedua jalai ti luas reti iya, ketiga nuju ngagai pengerusak lagi kitai merati kia. Ok diatu iya nya pintu ti besai. Pintu ti besai tu menyadi dalam Kristus tauka dikumbai kitai pengawa Sitan. Ok iya nya perintah Sitan. Iya nya pengingin bala Sitan tauka peneka juluk ati Sitan. Nyadi utai tu semua iya opposite bertentangan. Nya dikumbai kitai pintu ti besai. Nombor dua iya nya jalai ti luas. Nyadi jalai ti luas tu baka ni chara kitai uhh masuk tauka bisi kena uhh pengawa sitan tu tadi iya memerlukan syarat tauka baka ni gaya. Sebenar iya amat tau dikumbai kitai syarat iya betul laban sitan tu iya ka copy and paste pengawa Tuhan. Semina ngiya tu tadi iya nya bertentangan okay bertentangan enggau peneka Allah Taala kitai. Jalai ti luas iya nya chara masuk ngagai perintah Sitan. Uji tu meratika ba bup Daniel bab tiga ayat satu. Tua ngelala Raja Nebukadnesar ngaga engkeramba. Nyadi menyadi dalam Kristus maya nya semua pemesai dikangau ke magang-magang laban raja nya ngaga siti engkeramba ti besai ngena emas. Chukup besai. Nyentuk ke raja nya madah laban maya nya Daniel nyadi orang kanan lalu bala iya ti iko nya tadi kitai nemu Mesak, Sadrak enggau Abednego tu bisi ba depan din. Okay. Nyadi orang tu endang berpengalaman. Okay. Ngembuan pengalaman enggau Allah Taala maya nya. Nyadi maya nya raja tu iya ngasuh semua bala orang ke datai ke dipesau iya nya tadi enti kita ninga munyi music ka tauka utai ke ditebah tu lagi belikan meh nya semua nama meh kita enda tau enda nyerugang. Nyembah ku iya da nyerugang nyembah engkeramba aku ku iya da. Enti kita enda kita deka diukum mati. Uji tu mereti ke au. Menyadi dalam Kristus kitai nemu cherita nya ti iko kaban dini nya diselamatka ulih Tuhan kitai. Okay enggau pemerani ti udah diberi Roh Kudus enggau sida iya. Nama utai ku aku menyadi dalam Kristus? Nama utai ka ditekan aku tu ditu inya? Uji peratika au. Uji peratika. Raja Nebukadnesar tu iya ngaga engkeramba. Lebuh ngaga engkeramba nya ukai enda nya nitihka utai ke deka bala sitan betul. Ukai enda nya chara iya. ngambi bala orang bukai tauka kitai madah an tadi recruitment ngambi bala sida tu tadi au lalu madah ngagai sida iya aku tu bisi engkeramba masa tu kita enda tau nak takut au laban pengawa tu nyadi dalam Kristus deka ngenakutka sida iya lebih-lebih agi bala orang ti kena ari Tuhan maya nya au tang kita ulih meratika semina tiga iko tu aja. ti dilepaska ari api ti mau nya. Tang jalai nya tadi ditengah Raja Nebukadnesar laban bala sitan tu iya nya iya rindu iya meda kitai ngaga engkeramba au iya rindu meda kitai tu tadi nguing kediri empu ari Allah Taala lebih-lebih agi jalai Allah Taala peneka Allah Taala tu. Iya rindu nguingka kitai ari nya laban iya nemu destinasi kitai. Nyadi asal iya ulih nguingka kitai reti nya iya berjaya. Tang taja pen pia menyadi dalam Kristus, Allah Taala tauka Jesus Kristus enda kala nulak orang ti ngiga iya datai ke sehari tu. Amen. Tu ulih meratika ba Pemungkal ba empat ayat lapan iya nya pasal Kain munuh Abel. Pembunuhan ti keterubah iya nya pembunuhan Kain iya munuh menyadi iya empu. Pembunuhan utai ke ka bala sitan. Enti nuan ngerejaka pengawa tu bebunuh tauka iya ke batah ne tadi begaga ke engkeramba nuan ulih masuk ngagai pintu ti besai tu iya nya pengawa sitan tauka perintah sitan. Nya utai ke ka iya deh. Pengawa Sitan tu iya nya nyamai digaga menyadi dalam Kristus. Enda tusah. Pemeri iya nya tadi endang sigi diberi iya tang ba belakang pengawa nya menyadi dalam Kristus sida tu semina ngerusak, semina enchuri. Ok sereta munuh nuan deka nyadi ijin ngelaban orang bukai au nangkap orang bukai pekenya iya tadi. Nyadi Nya bisi duit tai au jalai ti luas iya nya chara masuk ngagai pengawa sitan tauka perintah sitan ya. Nyadi nombor tiga nya tadi iya nya nuju ngagai pengerusak iya ke penudi amat iya nya sitan deka ngerusak kitai. Laban bala orang tu deka dirusak nyadi iya deka ngerusak kitai ti anak Tuhan nyadi iya enda tau nak ngemai kitai. Iya mesti ngemai kitai. Laban lebuh kitai tu tadi enda ninga utai ku Tuhan, lebuh kitai tu tadi ngachir sebelah kiba kanan, au enda tentu pendiau nya tadi tusah ati Allah Taala kitai laban iya ngembuan penemu ti dalam. Tang enda semua orang nerima penemu nya tang semina beberapa aja nerima penemu ti dalam ti diberi Allah Taala nya. Au ngujungka kitai tu tadi ti tua meratika ba Hosea. Hosea ba empat ayat enam. Ji tu meratika anak ku dibinasaka ketegal nama? Ketegal enda nemu utai ku aku. Nama reti nya? Kitai enggai ngelala Jesus Kristus. Kitai enggai pulai ngagai iya. Tua lalu bedau nyebut tauka ngaga pemutus runding enggau iya. Nya nama utai ku aku menyadi dalam Kristus. Tuhan mega deka ngukum kitai iya nya ukum ti meruan belama iya ba dini neraka tauka ba pengujung iya iya nya lautan api. Ke nya iya tadi ya lautan api ti enda nemu padam. Enda nyalah ke nuan meratika gunung berapi. Uji nuan meratika lava iya nya iya ke nurun ke baruh nya ke lecik-lecik api nya. Ai api ku kitai au. Ai api. Ya ami ke banding uji nuan merati ke iya. Perati ke jaku Tuhan tu tadi lautan api. Dini enda tua tu dipanduk idup-idup nyadi dalam Kristus. Ke nya iya. Nyadi laban pengawa ti iya ke jai tu enda tau enda ngada pemati. Enda tau enda ngada. Laban pengawa jai tu iya nya dosa lalu udah dosa nya bebuah iya enda tau enda ngadaka pemati enti tu meretika ba James bab satu ayat 15. Menyadi dalam Kristus, dia tulih merati kia tadai au jalai ti sempit mina ulih dikena lebuh kitai ngembuan kaul enggau Jesus. Ulih dikena, ulih ditujah, ulih masuk lebuh nuan ngembuan kaul enggau Jesus, ngembuan kaul enggau Roh Kudus. Nemu nama utai keka iya, reti nya tua pulai baru. Amen. Jalai ti sempit nya menyadi dalam Kristus enti tu meratika nya iya nya Jesus empu ti nyadika pintu. Okay. Tu nama utai ke diperatika tuau secara menyeluruh. Jesus nyadika pintu nya iya nya pintu ti sempit. Nama kebuah? Laban enda semua orang ulih masuk. Okay. Enda semua orang ulih masuk. Taja pan ba John bab 15 ayat 16. Aku ti ngangauka nuan. Aku ti milih nuan. Tang enti nuan enda ngaga pemutus runding, nuan enda milih ai pulai baru, nuan enda nyaut kangau nya tadi ba John nya, reti iya you are finish. Okay. You are finish. Nya iya. Nya meh perlukan pemutus runding tau. Iya nya decision nuan empu. Laban Jesus meh nyadika pintu nya. Okay. Nyadi jalai ti sempit nya mega iya nya jalai pemendar. Enti tu meratika ba John ba 14 ayat 6. Ku iya madah nama? Aku meh jalai, aku meh pemendar enggau aku meh pengidup. Tiga iti nya endang ba dalam nama Jesus. Ya. Nyadi jalai ti sempit nya mega ke penudi amat nuju ngagai pengidup. Laban tudah mereti ke tadi iya nya pengidup ti meruan belama iya. Sapa sumber iya? Iya nya Allah Taala empu. Au nyadika sumber semua utai. Nyadika sumber pemanah. Nyadi sumber kebaikan bagi semua kitai. Mereti kitai, aku pechaya kitai ngembuan penemu ti dalam. ti diberi Roh Kudus. Menyadi dalam Kristus, Matthew bab tujuh ayat tujuh madahka, Pinta, nuan deka diberi. Giga, nuan deka tetemu ke iya. Tekung pintu, pintu deka dibuka ke nuan. Selalu begulai enggau Roh Kudus enti nuan deka ngembuan penemu dalam, ngembuan pengawa ajih. Kitai ukai ngiga pengawa ajih. Ok, ngerai ke orang muru antu enda. Kitai ngiga pun iya amat lalu utai bukai nya tadi deka nitih ke nuan enggau aku. Kuasa Allah Taala nya tadi deka nitih ke nuan enggau aku. Ok, kitai ukai lalu terus ka ngiga kuasa enda ukai baka nya. Ok, kitai ngiga orang ke ngempu nya. Dalam berekat mega, kitai enda merening berekat ti diberi Allah Taala, ok. Kitai merening ngagai orang ke meri nya iya nya Allah Taala mereti kitai. Amen. Terima kasih ngagai viewer ti udah subscribe, ti udah share video tu ngagai orang bukai. Nuan ngereja ke nya ke Tuhan. Video tu ukai semina ke disebut aku begitu aja. Tang video tu enda enggi kitai semua. Ok, semua information tu bisi ba dalam bup kudus magang. Terima kasih laban kitai taluk ngagai Tuhan. Munyi ke aku selalu iya nya tegap dalam pengarap. Temu baru kitai. Shalom.